Tom tam tam, tom tam tam tom, tom tam tam, tom tam tam tom, tom tam tam. Christian Darnaud, allez. Salut, skipailh ar skor, allez. Allez, me klasket an tamm d'aller. Ah, setu bremañ, unan, daou, tri. Pevar, pemp, c'hwec'h. Seizh, eizh, nav. Ha dek, bevet ar redadeg. Ha dek. Bevet ar redadeg! Brezhoneg! Justice evit Diwan! Barzh an departamant! Justice evit Diwan! Barzh an departamant! Hag santimant hon eus e c'hallfe an departamant ober kalz, kalz muioc'h. Gwelet hon eus ha laouen oamp o welet o deus komeret perzh en ur mod bennak war ar redadeg o prenañ daou gilometr warn-ugent. Mes e gwirionez omp o c'hortoz tammad muioc'h evit-se peogwir aze en deherie e ra skolaj Diwan Aochou an Arvor peogwir n'eus ket met un evit diouzhtu e plijidi gwall enfin beurzh beurzh hag ai leun leun mat ha en dafar-se ben e vefe ai brav hor c'hinnig nevez war-zu an aod just a-walc'h fe staliet tostoc'h deus an aod peogwir e ben e teu diaesoc'h vraiment d'an dud kas o bugale bet plijidi setu. A-viskoazh, dek vloaz zo bennaket e ver o klask digeriñ un adskolaj pe un eil skolaj en departamant hag hag abaoe bloavezh zo bet labouret war un teuliad e, e Perroz-Gireg e, e, en ul lec'h anvet ar Genkiz. Prest eo ar raktres, prest eo ar steuñv, prest eo pep tra àr ar fenn. War-bouez diviz an departamant emaomp o c'hortoz peogwir a-fet arc'hant ne vefe ket ur striv bras mont en-dro a skolaj nevez na vefe en ur mod digoust evit an departamant. Setu aïe poent, c'est pezh a felle dimp reiñ da glevet hiziv e aïe poent bremañ d'an departamant. Hejañ elo ha adtapout an dale bras a zo bet tapet. E-pad ar redadeg.